Hello, hello. Tuni a hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh kit uvin ahi. I umna mun cheh a Pathen in eidamsah sel diu katahsan in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Mihem khat hinan ichunga min thilse ahin bol a, ahilouleh vetdan a ahin nei teng, ahilou ahileh ihilouna a ahin ngoh teng, hahsa akisa lheh jeng jeh in, hiche jeh chun gangchel a lethuh loi ding, gangchel a revenge lah loi ding ti hi lunggel akinei nom jin ahi. Tuni nikho a hi, what to do when people mistreat or hate you? Nasopi, na u, nanao, naloi, nagol in nachunga thilse ahin bol a, ahilou jongleh nahilouna a nahin ngoh a, ahilou jongleh nahilouna a nahin seiset a, nahin muda tengleh itobanga nalethuh ji em, itobanga ilethuh diu ham ti chungchang hi ina seikhom kit diu kanom in ahi. Rom bung 12, chang 19 apat 21 na hin hitin aseijin ahi. Vo deitahte, kiphulah hih un, Pathen lunghanna chu otdoh jouvin. Ajeh chu Pakaiyin, phulah chu keima kin bou ahi, keiman lethuh nange ati, tin akisun e. Chang 20. Ahin, namelmau chu agil akel a ahile, an nehsah un, adang achah le twi donsah un. Chuti bol leu chun, alu chunga mei-am setkhum peh nahi dingu ahi. 21. Setna kijosah hih hel un, setna chu phatna in jou jouvin. Amen. Amen. Pathen in, kiphulah hih un, phulah chu keima kin bou ahi, keiman lethuh nange, atin ahi. Luke bung 23, chang 32 lama jong khu ivet na ahile, Jesu Christa jong Rome sepaite hon toh nopna anei uva, a el el a abol uva, achil aset khum uva, tha dinga cross chunga akhaisang jou jing uva jong chu, Hepa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amahon abol u hi ahepouve, ti ana sei nalai jin ahi. Hitobanga thina chan gei ana thoh a, ana bol genthei nau chunga Jesu Christa in abol genthei ho le ana that ho dingin Pathen koma ngaidam ana thumpi kit in ahi. First Samuel bung 24 le bung 26 langa ho ivet a hijongle, David lengpa jeng jong leng ana hi masangin, abolkhel, atohkhel ima jong umlou beh in, chule Saul a dinga galsat, galhang tah, agal tamtah ana jopeh pa Saul jeng jong lhagao gilou in avop teng jongle music ana kichem ji a, ana damsah ji pa, hichan gei ana kithopi ahivangin, o Saul in achunga a-engse jin tha dingin ana hol le, ana del le, ana del le jeng tan ahi. Ahinla hitobanga Saul in tha dinga adel le jing lai in, ama muda jing, tha dinga hol jing pa chu veini tah hi Pathen in atha jeng theina dingin David khut a ana pedoh jengin ahi. Ahinla David kitipa hin, keiman Pakai thaonusa chunga kakhut kalap louhel nadin Pakaiyin eituh tang hen, ana tin. Saul chunga phuba lah tah sangin, atengcha le atuipai ana lahpeh maimai jong chu ana kisih lheh jeng nalai jin ahi. Ichan geija ama chunga ana bol genthei pa, tha dinga ana hol jing pa, amona jong umlou beh ahivanga David in ana lethuh lou ham? Matthew bung 5 chang 39 lama ipi asei em tile, keiman nangho jah a kasei ahi, migilou thuh hih un, amavang koi hile nangeiphe jet lam benga chu langkhat jong dohpeh un. Nangeiphe jet lam benga chu langkhat jong dohpeh un, tin ana kisun in ahi. Genesis lama ivet na jongle, Joseph jeng jong chu asopite hon ana johdoh uva, asopite ho jong Joseph ahi ahin hetdoh phat uva, kichatah a tijatah a um lai uvin Joseph in, keima neina johdoh jeh uvin lunghang hih un, mitpha louvin jong kiveto hih uvin, Nangho jouse le eiho insung huhdoh theina dinga Pathen in eina masol joh ahi, tin a u te chunga phuba lah tah sangin asopi ho jouse chu ana ngaidam jou kit in ahi. Pathen loupina chang hen. Keima jeng jong neocha kahi laijin, tuni chan geiya kasuhmil theilou, kahaimil theilou, kageldoh ni ni le kahinkho nasatah a eisuna jing. Neocha kahi laijin, kapute kholanga hin ka family uvin kakalsong uvin ahile, nikhat hi room langa hin, kapi le kapu room langa hin kagalut tan ahile, ka aunty te ho khat, kanu te ho, kanu len te ho khat hi kapi le kapu room a chun ana kimai lele jengin, hiche phat chun kei jong kahung potdoh tan ahi. Phat chomkhat jou hin kapi le kapu te ho hi sum le pai haotah, sum le pai jong hitobanga chu government a kona compensation amu jeh a bundle bundle a koi jing ahi lhonin, sum le pai tamtah pi chu ijat ham khat chu amang tai tin ahin seiuvin ahile, hiche kanu te ho khat chun keiman kahet phah lou beh, kagel phah lou beh in, ama kagamu chu, ama joh in kei eimu dan in ahin sei tan, He boi in, Grace in alah ahi e, sum chu, room sunga sum le pai ho alah chu kamu e, tin ahin sei tan ahi. Kei jong kahi louna beh, kagel phah lou beh ahi jeh chun kakap lha jeng tan, hahsa kasa mama jengin, kala poi, kahi poi, kati vang chun kapi hon jong eitahsan pouvin, imacha asei pouvin ahi. Chubanga chu kahi louna ahi vang chun kei le kei jong kiseilham thei louvin kakap jengin, hiche ni kha pat chun kanu len jong chu kavetda jeng tan ahi. Ahile, kahung pengthah jou hin, hitobanga kalunggel a kanu len kana vetda na ho, kahi louna eingoh jeh a kana muda na te ho chu ngaidam dingin Pathen in eihoulimpi in, keima jong Pathen koma ngaidam kathumin, kanu len chu kana ngaidam in ahi. Phat chomkhat jou hin college kakai jing laijin, nikhat hi kanu len chu kakoma, kaumna muna ahungin, hitobanga hiche nikho a nahi louna beh a kana ngoh chu, nei ngaidam in, nomo sa hih in, nei ngaidam in, tin ngaidam ahung thumin ahi. Hiche aman hitobanga eina ngoh kah le, kakoma ngaidam ahung thum kah lah chun ama jong insunga genthei hahsatna tamtah pi ahin toh in, kanu len in hitobanga kakoma ngaidam ahung thum ding chu kana expect poi, ahinla keiman kana ngaidam jouvin aman kakoma ngaidam ahung thumin ahi. Tuni chan in kageldoh phat le chapang cha kahi vangin hahsa kana sah dan dan chu, ichunga min ihi lou beh na a eingoh a, min ihi louna beh a eisei ahile, ngaidam jou ding dan, ti pa hi kaseidoh nom ahin ahi. Abanin, Matthew bung 5, chang 44 lama hin, ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, namelmateu ngailu uvin, chule nabolseteu dingin taopeh un. Chuti bou bol leu chun, vana napao chate hithei jun nate, ati. Hichea hin, keima jong na kahin toh jing laijin, Chennai muna hin na katoh ding kon hin, 2012, Pathen koma kitepna kana neijin, hilai muna katoh sunga hi thil thum, motto thum kana neijin, hiche kajui jing ding ahi tin Pathen koma kitepna kaneijin ahi. Akhatna chu ahile excellence. Ibol itoh jouse, ahoipen, aphapen atoh ding. Wholeheartedly atoh ding. Anina chu ahile integrity, kitahna neitah a, kachunga ho um le um hile kitahna neitah a katoh ding ahi, ti pa hi kalunggel hahna kana neijin ahi. Athumna chu ahile without strife. Katohkhompi ho toh kinahna beihel a, iti chan hijongle katoh sunga hi kahin toh jing ding ahi, ti pa hi, hiche teng thum hi kigel hahna kana neijin ahi. Ahile hitobanga na kahin toh pat pat chun ipi ti ham atile, hitobang kakitepna ho ti ho geldoh jinga, kitah tah a na kahin toh jinga, kachunga ho um le um hih jongle, kabol katoh jouse excellent, hoitah a bol tei, wholeheartedly a bol teitei ding tia kahin toh jing laijin, ipi ham katohkhompi ho khat hin nasatah in eihin vetda tan ahi. Ama hi cleft palate nei ahin, ipi ham mi bolthei tah khat, mi kamfel tah, mi kamtam tah khat ahin ahi. Keima in hamtam behseh louva katoh katham ding kakitoh a, kabol ding ho kakibol a, oja midang hon eisei phat a, ahilouleh nasatah a kachunga ho kona pachat eichan ji ho chu alunghanpi in eimuda lheh jengin ahi, ajeh behel in eivetda tan ahi. Ei engbol mama jeng jin, kapen ho jong eilahpeh jin, mi jouse koma jong eiseise jin, ahinlah keiman imacha lethuh lou beh in, chomkhat jou chun kei jong hahsa kasa mama jengin, hiche natohna hi, hiche nu jeh hi mo ngah ding ham ti jong kana gel tan ahi. Ahinlah nikhat chu Matthew bung 5 chang 44, ahivangin keiman nangho jah a kasei ahi, namelmateu ngailuvin, chule nabolseteu dingin taopeh un. Chuti bol leu chun vana napau chate hithei u nate ti kasimdoh phat chun, o, ama hi kataopeh angaije, cleft palate jong ahin, kataopeh ding ahi tin hiche nia pat chun ama dingin kahung tao jing tan ahi. Taona kahin man jing laijin, kahoupi jongle eihoupi pon, lunghang tah in eiho vetda tah in eihoulimpi jin, mi koma jong hitobang chun eiseise jingin, kei kom jenga jong khatvei jong chu, "We don't need a person who is so sincere like you here," atin eihung housen ahi. Hitobanga eivetda nu chu ipi ti tam atile, nikhat hi kana um in ahile, ahung lhailut in, amit pom hen hun in, asam jong bah thethu in ahung lhailut tan ahi. Hiche phat chun ken jong ipi ti nahi ham, naka, ibola naka ham tin kadong in alunghang in, "I don't need your help," ati tan ahi. Hiche phat chun bathroom langa alhailut in ken jong kadel lut jel in, "I know you don't need my help. Kakithopina nangaicha poi, hijongle keima nasopi tobanga neigel ding, nalungkhamna ho chu neiseipeh ding kanom e," kati laijin alunghang tah in imacha asei tapon ahi. Phat chomkhat jou hin, akoma kadin jing lai hin, "Nahet nom ahile ka in a hung tangem. If you want to know, come to my home," anti tan ahi. Hiche phat chun ken jong, o, akijen e katin, kaloipa koma, kapasal koma kaseiyin, a Sunday ni chun a in uva kagache lhonin ahile, hitobang keiman jong testimony sharing ho kanei jin, Pathen thu a houlimpina kanei jin, chubanga eivetda nu, chubanga eimusit nu, eimuda nu koma chun Pathen thu kagasei tan ahi. Keima testimony sharing kanei jing laijin ama jong mitlhi long chut chut in akap tan, akap jeng tan, akap lha jeng tan ahi. Ama in jong ahinkho thusim ahin seiyin, a broken dan, ahinkho a cleft palate ahi jeh a, ji nei ding ati jongle, koima chan adeilou dan ho tamtah ahin seijin, ama le ama kithat dinga, well a akichop lut gotna, ahilou hile train track dunga akichop lhah gotna, bus chung dunga akichop lhah gotna ho, thil tamtah ahinkho thusim ahin sei tan ahi. Hiche phat chun ken jong hoitah in Pathen thu in kahin houlimpi in, taona kahin manpi in ahile, Monday ni chun ama jong kipah tah in ahungin ahi. Hiche nikho a pat chun chubanga eivetda nu, eimuda nu, kei suhgentheina dinga hinkho mang jing kei nu, plan gong jing kei nu chu, eingailu pen le kei a dinga ka best friend ahung pangin, kum 10 pi hina kahin tongkhom lhonin, kum 10 sung chun kasetna ding mong mong jong gel louvin, min kachungchang thu asei a jongle, ahilou ahile kei a dinga thingam leuva pangngam in hinkho ahin mang tan ahi. Tunia, eima le eima, hiche thu ana ngai ho jouse, ana kive phakit dingin Pakai min in ikitem cheh uvin ahi. Pathen in phulah chu keima kin ahi, keiman lethuh nange, ati ahi jeh in. Pathen cha kahi, Pathen nei kahi itiu le, tunia pat eihin vetda ho, ahilou le ichunga thilse bol jing ho, ahilou ahile eimuda jing ho, ichunga engse jing ho, eiseise jing ho, taopeh jing thei ding le, achung langa imu bang uva lethuh louva, achung uva thilpha joh a lethuh jing thei dingin Pathen in ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen. Chuti henlang hile, vana ipau chate ihi thei diu ahi. Amen. Kakipah e.